Hallelujah. Ewe peias a pwon. Jises a manausefan seni mano. Mano ese tongeni amochu i. A angei an flakin pworacho. Hallelujah. Iei ach apilukuluk me apilukuluk ami, pwe sia angang ngeni ewe Samon mi manau, ikenai tori fefeinacho. I a fokkun pwapwa ne anisikich lon mettoch sossot. I mi manau ikenai, nesor tori fefeinacho. Am tong ngenikemi. Wenewen kei ra kan practice, ra kan alopolo. Iwe, ikenai, repwe chok aiwura ikenai, nge sia tingor ngenikemi church, please, oupwe anisikich me oupwe alopolo. Alive, alive.